Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman semua. Kali ini saya lagi di tempat pengedokan kapal ngaret, tepatnya di Muarja Tegal dan ini adalah kapal dari teman saya yang mau dilihat karena kayunya udah pada propos, jadi harus dibongkar total. Dan sebelahnya adalah perbaikan kapal yang bocor serta penambahan bolak samping supaya tambah tinggi. Dan di sebelah barat sana nampak ada aktivitas abk yang sedang mencari-cari. Dan kapal ini sedang tahap pembersihan atau penggosokan kritik bagian bawah yang pada nempel, jadi dibersihkan sebersih mungkin supaya dalam tahap pengecetan mendapatkan hasil yang bagus. Bersih kabeh. Pasir telur, kau ngerti pasir telur ya. Iya. Thôi bang có giờ được cái nào một cái này chút qua đuổi cái người về cũng có sóc rồi bảo không ạ.
tiba. Ini mesin singgung girit kapal ya. Ini mesin dompeng. Karena mas-masnya daripada kiteng. Jering. Kapal. Kan? Iya. Si bosnya lagi berdoa apa ya? Oh, setengah tahun mandi, setengah tahun.